Alright, pambu pamusi bombardment Burundi Muyinga Rugari 2057 Films Productions. Alright, it's your Buja presents Bombardier Bombardment. Nyamuneka nukora subscribe kuri YouTube Isho Buja Media, ubundi tubandanye. Mutama Banderasi, raba uko vyageze mu gice ca mbere. Iyi ni episode ya kabiri ndakuzaniye. Ugeze no makaya masaha. Wowe ubonye ari ibiki bingeza ngaha? Ubaza ibyo ubona. Bashaka kwinjira utadodora. Ubu niwe ubonye yuko ntegereza kudodora. Alright, Mutama Banderasi, episode ya mbere twabonye umugabo bamukura ku gutwi. Yepu! Umugabo mu gice ca mbere bamukuye ku gutwi. Alright, Mutama Banderasi, episode ya mbere, nyamuneka niba utayirebye niwihute kuri YouTube iriko. Tera kick, umugabo bamuteye ku kilometero arangije agwa atyo. Iyo ni episode ya mbere. Ugaye amaso ndayugurura nsanga inda mwayikuye. Ansange inda mwayikuyemo. Alright, Mutama Banderasi, Indundi.com Films Productions 2057, iyi ni episode ya kabiri turatanguye. Ndagakunda ndagiye utazi umutabu. Utasi umuti awunyako. Iyi ni episode ya kabiri. Umugabo kwanza bamutereye inda umukobwa, he birakomera, arangije arimanukira n'agapasi. 2057 Films Productions, ukamenya ngo ni Indundi.com. Yes boss, nzokwitegura. Yes boss, nzokwitegura. Umugabo yagize ati arangije akora kuri telefone ahamagara umwana, umwana arangije amubwira ati nzokwitegura. Alright, tugaruka hakunino. Umugabo yicariye hakunino yifunze bien n'amabodyguard yiwe abiri. Itomati. Alright, super bodyguard. Umugabo aba afise bodyguard zibiri ziwe yizera. He itomati, kandi utagira ngo ku kazu kameze bien kifuza sana akazu k'ubwenge kwanza. Alright, umugabo aba yifunze shahe. Urakoze madamu. Urakoze madamu. Ukamenya ngo uwo ni madamu wiwiwe. Umugabo ntiyikoraho je, baramuzanira bodyguard zibiri. Naribagiye kukubaza amakuru y'umwana wacu. K'agahungu nagahe iminsi 3, kandi muri iyo minsi 3 azaba amaze gukuramo irya nda, arindira nkasubirayo umutwe nzoza ndawuzanye ngaha. Haha, umutwe ngo azuza awuzanye ngaha. Yamuhaye iminsi 3. Umusaza bamutereye imbanyi umukobwa wiwe, he nzomukura ku mutwe. Ako kanya hari uwadodoye ku rupangu, hari uwadodoye ha Isho Buja Media Princess Bombardia Bombardment Indundi.com Indundi. We. We nani? Asubira inyuma. Umugabo afise bodyguard zibiri ziwe yizera, yasubije inyuma madamu arangije yapu ha umugabo afise abakobwa hano abakoresha nka télécommande. Abakobwa bafise imbaraga zidasanzwe, umugabo arabakontorora gukubita urutoke umukobwa akikocinga. Umukobwa kureba atya mu rupangu nta muntu ariyo, arangije arakingura. Kumbe ako kanya hari umugabo yaje areba atyo, uramubona ariko arasama. Umukobwa aramufata tapu tena, ikigabo kirafata noneho caje cariye amavubi. Wibuke muri episode ya mbere musaza yagikubise ishuti agwa ku kilometero. Ubu yaje yiyujuje, yagufatiye agakobwa yagicagaza akarambika hasi. Ikigabo kira nimba caje cane wera umugoyi kuri iyi nshuro noneho never back down, never give up cagarutse kandi cyagukubitiye agakobwa psi, agakobwa karangije kagwa hasi. Uyu nawe ariko cinga yewe ako kanya umukobwa wiwiwe baramuzanye bamutasi disafise n'imbanyi bamutaye hasi yo ayaya. Gukora ku mukobwa ubushaka umuvyeyi, ubushaka umuvyeyi gapasi. Mutama Banderasi, iyi ni episode ya kabiri. Umugabo yamuteye imbanyi arangije avayo akoma amashi, akoma amashi hayaya. Murangaragarije agasuzuguro uno mwavu muzaniye ngayo wanje. Ha. Wigize ingwe ako namenye ko je ndi intare. Oh my God, nabwo ngaje mubwiza tunga mu ndi jenyene aho uyu gutwi nari turakura ku gatwe kawe. Umugabo ati: "Wigize ingwe, ariko ntibamenye ko jewe ndi intare." Nagarutse kandi wankuye ugutwi, jewe ako gatwi kawe ngenda ndagatwaye mw'ishakoshi. Umugabo wamukubitiye umukobwa arahitira arakatura. Muzi ni mubi, afise bodyguard yo yizera y'itomati, agatomati bodyguard wikwegera ibishundira vyo ng'ivubi. Mama we, reka kwanza manzi ndagushishirizemo publicité y'iyindi filime kuva muri Ishubuja Media, Ishugwe ry'Amahwa, coming soon, induni.com. Ishubuja Media bafise filime zisobanutse gatanu kuri gatanu, ifilime z'ubwenge. Iyi yiswe ngo ni Ishugwe ry'Amahwa, coming soon, ndayibaha mu misi. Sawa, urakoze kuba witavye imbwa y'umusega, kuko iyo iri mu higanwa idashobora kubura iyo higanwa nayo. Ishugwe ry'Amahwa, coming soon. Kaze mu higanwa ry'imbwa z'imisega. Yapu. Mbega ujya mu ntarigera amenya jewe ntaramenya, ntarigera amenya yuko igikere kidatambira mu muriro. Ariko gama. Kora. Ishugwe ry'Amahwa, a films by Ishu Media, Ishu Buja Media. Babera ikimasi. Aho hiyo. Ego. Reka ndagufashe. Yo bayita Ishugwe ry'Amahwa, ni coming soon, agafilime kameze bye kanonose. Timbaga timbaga le, ntaho babuze aba bo wihenze ukabatumira mu bugeni, ibiko ukamenya ngo barabitwaye, amasabune he, amasafuriya hakunino. Utu duhuzu uwo dutwarara ba timbaga he, we nani timbaga titandare. Ishugwe ry'Amahwa is coming soon, Ishubuja Media, coming soon, agafilime kanonosoye gatanu kuri gatanu. Reka tubandanye kwanza na Mutama Bandelasi. Iyi ni episode ya kabiri. Arwaka umukobwa gukubita ikigabo hakurino. Umukobwa nakubonye ati afise imbaraga zidasanzwe, twamubonye no mu gice ca mbere gukubitira umutwe umugabo agwa hasi, umutwe upima nk'ibiro nka 500. Umugabo arangije acaho, ubwo arapfuye tu. Ha, umugabo yikangamo, umukobwa araha, umukobwa araha. Episode ya mbere twamubonye ni mubi cyane. Niba utayirebye, nyarukira kuri YouTube, iriko Ishubuja Media, Mutama Banderasi. Ugize neza cyane. Ati: "Ugize neza cyane, ugize neza cyane." Arwaka mzee. Nagusanze iwawe ndaguca ugutwi, ubu nawe usanze iwanje, two ntuhamenye ko uje mu kumutego, ugenda gukatagura ibipande. Uje mu mutego we nani? Zanira ibikoresho vyanje, zanira ibikoresho. Ndapfuye, ndapfuye rero, nditeye mu ruzi, ndakwita ikiziba. Ako kanya kupe umukobwa yakubiswe box ara amagufa arapfunagurika, ingingo zose zirapfunagurika. Umukobwa yarakubiswe shaw, box imwe gusa agwa ku kilometero. Niba akubiswe n'umuyaga, niba akubiswe n'inkuba, niba akubiswe n'ishetani, ntavyo tuzi. Abagabo bikangamo bose, abagabo bikangamo, umugabo bamusanze wiwe. Ha, umukobwa nimba akubiswe n'iki, niba akubiswe n'inkuba, ntazo tubonye. Ya bombardment Burundi Muyinga Rugari with a special sound. Hey, uzi ko bikaze, umugabo yikangamo, yikangamo. Ha, yapo tera agufata akaguru aragitaravuna karamvuye. Umugabo yararitse, umugabo yararitse. Ako kanya kick, umugere, umugabo agwa ku kilometero, bamuvuna umugongo. Ako kanya hari uwaje arwaka, ninde? Reka turabe. Arwaka batumani avayo, hari umwana waje afite imbaraga zidasanzwe, umwana agiye mu miyaga, yagukubitiye shot, box kick, umugere, umugabo agwa ku kilometero. Umwana aramanza arikocinga kwanza, umwana aramanza arikocinga. Harapfa umuntu, harapfa umuntu. Umwana arikocinga, afite imbaraga zidasanzwe, agira mu miyaga, agira mu miyaga. Mutama Banderasi yapo arikocinga mze, wenani, wenani. Umwana nawe arikocinga ngwiki. Alright, izobandanya coming soon, Isho Buja Media presence. See you again, ciao ciao. Alright.